Tu es en panne d'inspiration pour la cuisine? Je te propose cette recette originale de pâtes pour étonner ta famille et tes amis. Avant que je t'explique, pense à t'abonner. Tu découpes les ingrédients le plus fin possible. Les tomates cerises, les oignons, le poivron vert, le corizo. Il passe en premier à la casserole. Tu lui rajoutes les oignons et les poivrons. Un peu de place et la viande hachée. Monte un peu la température pour bien saisir la viande. Pour renforcer le goût, on rajoute de l'ail et du paprika fumé, le verre d'orzo et les tomates cerises. Tu mouilles bien à hauteur avec du bouillon de bœuf. Quand les pâtes ont absorbé tout le liquide, tu rajoutes la crème et surtout beaucoup de parmesan. Maintenant, tu laisses bien réduire pour que le mélange soit crémeux à souhait. Allez, lance-toi, c'est hyper facile.